Christmas nikho loupi tah mai eimusah pau, i Pau Pathen thangvahna kapen. Houbung mipi ho jouse nabonchauvin Christmas chibai kahin bol e. I kipah soh kei diu katahsan in, kei vang kakipah mong mong poi ti i um kha uvam le. Christmas nikho hi kipana Christmas iti bang uva hi kipana ding jong atamin, kipah teitei tobang ahi. Mihem hi kipah teng le i mel jong hoi deu nalai ahi. Ijeh a khu advertise abol teng jong khu le, koiman akah lai lima khu thil advertise abol ngai lou. Nui siu siu a ga um lai tah, mai lhai siu a ga um lai tah khu, i hoi lai tah chu nei ding dan. Hijeh chun kaga vet le a hijongle i kipah mel u kamu in, kei jong na mel u hung hoi kasan, kipah um jong kasan. Ipi le Christmas kiti hi kipah tah a i man theina pa hi i hing i komte jeh ahi, ti suhmil lou diu ahi. Kei jong kachangseh in mang leng Christmas chu itobang a kipah ding ahi ti hijongleng kakipana chu hithei tahtah lou ding ahi. Hijeh a chu nakoma tounu, nakoma toupa jeh a chu Christmas hi nomtah a kipah tah a naman thei ahi na. Hijeh chun tu jingkah hin i hing i koma miho chibai utin, Christmas nangtoh i mankhom nom kasah e ti leu hen phante na. Ga bol vau te le. Mankhom nom e. Kipa um e. Abol nom mang lou loi jong i um uvin. Abol nom mang lou ho chu kum kit le achang uva i mansah diu ahi. Tu jingkah hin Pathen thu ina seikhom diuva kadei chu, Pathen lungdei lam mite kipana. Kipana Christmas ahi toh lhonin, Pathen lungdei lam mite ho chu itobang kipana hi anei u ham ti pa hi tu jingkah phat a ina seikhom diu ahin. Hiche sermon hi adeh a kei jong, hiche sermon a kona hi Pathen houpina kachan a, kipana tamtah kamuna ahi jeh in, lunglut tah a na ngaicheh dingin Pathen minin iga kitep u hintin. Luke bung 1 chang 30 na sim utin, Luke bung 1 mama chang 46 ma kona 48 na chan jong isim tha nalai ding u ahi. Luke bung 1 chang 30 na ithupiu ilahdoh nau. Chuin vantil chun amanu jah a, Kicha hih in, Mariam, ijeh inem itile Pathen lungdei lam nahi. Chang 46 ma sim kit ute. Chuin Mariam in, Kalungin Pakai achoi ane, kalhagao jong eihuhhinga Pathen a kipah behseh jingin ahi. Ijeh inem itile aman asohnu lhachom ding chaga aven ahi. Hijeh chun vetan, tua lha akhang akhanga mi jousen anunnomnu eiti dingu ahi. Pathen in athutheng isimnau ibonchauva din phattheiboh peh tauhen. Taona neiute. Ka Pau Pathen, kum 2022 a dinga Christmas kumbul a kona kana galdohna chu amun le phat in neimusah tauvin. Hiche nikho loupi tah mai neimusah uva, hiche nikho nia kipah le thanoma nangma hou thei a, nangma vahchoi thei a, nangma thangvahna pe thei a kaum thei jal uvin, kakipah uvin, nakom kipah thu seiyin namin theng kahin thangvah u ahi. Tuni hin Pakai nathu kaga sim uvin, thei dan dan a nangma lungdei miho kipana chu itobang ham ti thudol kahin seikhom diu ahi. Lungset tah mai in nathu a konin keiho jouse, namite ho jouse neihoupi uvin tin Pakai Jesu mina neihenga kahung tao u ahi. Amen. Christmas kiti chu Merry Christmas itiuvin, kipana Christmas eipao a chun itiuvin. Christmas lai hi kipana ding chu ana tam mong mong ahi. Ahung naitom lah vel a kona jong hi kipana thei tamtah um ahi. Decoration iga bol ho jeng hi iga vetna hile ilungthim kikhel jou ahi. Ahilouleh insung kima iga umkhom ho bang jong hi kipana khopset lhing ahi. Janlhai in upanu in ahin seitan. Ahinla kipa um kasahna mama chu, lhasetna, lunghelna, puldouna tamtah in tuh jongleu hen, kipana mel, ahilouleh ikipanau iphondoh thei pau chu thupi kasai. Mun chom chom a kimuto khalou jong iga kimuto jing jing jong hi kipana khopset lhing ahi. Ahilouleh, kana seiji tan, ime poh leleu jong hi kipana khopset lhing ahi chu. Nangho ina tiu ham, kei hi avah hat kahin. Imeu atui thei beh jeh a hi, mun dang a hi, sa hi tui tah a kine ta mong mong lou tobang in aum, kilol kondoh ti ding dan. ECA program dunga jong hin, houbung lamkai ho jong hi ahung pang jiuvin. Miho chun oiva set set na neo kiho chun tui behseh kasah lou dan ahi. Ilol jong kondoh hel chu. Thil dang dang kipana inei lou jongle me poh jing jing a hung kipana khopset aphai kati chu kei vang chun. Eiho kipana pa chu thuchom ahi. Pathen helou Christian lou ho jeng jong hin kipana tamtah anei. Tulai pangal bong joh ho khu ivet le nui siu siu jeng, mai lhai siu siu jeng chu. Ahilouleh dor lah a tou ho, dukandar ho na, kol le vai ho jeng jong khu iga che ahile, koima ana um mep mup ipi ham, maimol deh duh kimu be lou chu. Min kipana anei chu. Ipi ham khat lam khat beh a chu kipana kinei chu. Ahinla kipana Christmas iti hin, hiche kipana ho chu asei hilou ahi. Ahilouleh Pathen lungdei lam miho kipana chu, hiche tobang thil ho a kipana chu hilou ahi ti pa hi, tu jingkah phan kasei nom in ahi. I Bible chang simnau, chang 46 na hi. Miriam akipa dan hi thupi kasa. Kalungin Pakai achoi ane, kalhagao jong eihuhhinga Pakai a kipa behseh jin. Keima imacha hilou chu Pathen in eidopsang jeh in, akhang akhang a miten mi nunnom eiti ding u ahitai ati chu. Miriam lasah hi Bible a vang a kisun pon, akipa dan hi lam inte kati. Alam e ti vang chu, Pastor pan Miriam alam e ti vang tu, ti hun lang kaginchat thu kasei. Akipa dan hi kasei na hi na. Pakai kalungin ka Pakai achoi ane, eihuhhing Pakai a kakipah behseh jing. Miho jousen kei hi anunnom eiti ding u ahitai tia Pathen avahchoi thei, Pathen athangvah thei hi. Ipi thuguh anei dem ti pa hi ngaito khampha kasai. Hiche thuguh chu tu jingkah phat na isei ding u ahin, nilhah teng le khat isei nalai ding u ahi. Miriam hin ipi jeh a Pathen lungdei mi ahina a kona kipana inei thei ham ti hi ivet na hile. Janlhai jong in asei tauvin, chang 26 na chun, Pakai vantil Gabriel chu Galilee gam a khopi khat Nazareth kho atiuva nungah khat Miriam koma solin aume. Chang 28 na chun, Pakai vantil chu ahungin Miriam chu chibai ahung boh in, Deisah chungnung nu, Pakai in naumpi ahung ti, ati. Pakai vantil chu Miriam koma sol a um jing hilou, Pakai vantil chun atahtah a Miriam chu agavil ahi. Pathen vilna, Pathen lhagao polna iti ding ham, Pathen a kona vilna thupi tah mai hung chan phat na chu Miriam hin Pathen mi, Pathen lungdei mite kipana dihtah chu ahin nei hi. Sunggil lam kipana tiu te. Hiche chu ahin nei ahi. Ajeh in asei ho, neh le chah ham, ahilouleh decoration ham, program ho nop jeh a kipah maimai hitalou. Sunggil lama Pathen in eivilna a kona chu sunggil lama kipana dihtah. Hiche chu kipana Christmas iti pau chu hijeh ahi. Pathen mite kipana, na. Hiche chu Miriam in ana nei. Ahinla hiche a ihet diuva deium chu, hiche kipana chu, kipa louna ding abei kei jeh a kipana hilou ahi. Kipana ding, kipa louna thei tamtah thil um jing laiya jong, Pathen a kipa a, hahsatna gentheina lah a jong Pathen thangvah theina kipana. Hiche kipana chu ahi, Pathen mite kipana. Miriam jong hi veleu chun, hahsatna bei naisai lou ahi. Pakai vantil in ahung vil vang ahi. Hahsatna nei thotho nalai chu. Ahahsatna chu ipi ham, Jesu Christa hin vop ding ahile, mihon iti eigel dem ti chu amasapen a um ding chu. Mihon ajol gai eiti diu ahi, min setah a kaum ding ahi ti pa chu agel lou theilou chu numei khat hina dol chu. Juda te dan jenga jong chu, hiche tobanga aum ahile sunga selih ding punishment hi nalai chu, capital punishment hi nalai chu. Achan ding chu. Tekah khat nan Joseph bang chun society a, alamkai ho koma complain gabol hen lang le sunga selih dap ve ding chu. Hijeh chun Miriam dinga chu lungkhamna ding tamtah um nalai chu, Pakai vantil in avil jeng vanga chu. Ahinla hiche lungkhamna thei thil tamtah lah a chu Pakai a kipah ahi jo chu. Hiche kipana chu hi tu jingkah phat a kasei nom chu na. Ihinkho hi gel le, malai chun nu le pa te hon, leiset hi kipana ding umpoi, kipana gam ahipoi, lungdon lungjinna gam ahi ati tiuvin. Ikhangdon lai chun ana kihepha behseh pon ahi. Ahung kiupat deu deu le, kipa louna thei thil tamtah hi akimu cheh cheh in ahi. Adia nu le pa te ho kibang hi, kipa louna ding hi thil tamtah um a chu. Nute ho jeng jong, avohcha hung damlou lungkham tah um u, na hung dam. Chujouva acha ho hung pul kit. Ahilouleh an hung dulou, hung dammo kit nalai, hung veise kit nalai u. Kipana ding man umlou chu. Hilou ham? Khanglai ho jeng jong ihinkho uva ithilto ho, nu le pa te hon jong ithilto ho hi hoitah in gel leu chun, kipana man ding umlou tobang khoma hahsatna hi kitoh soh kei. Mission field a kaum lai chun, Bhutan a kaum lai chun, Pathen thusei in kana che jin, thinglhang a hin. Amaho thinglhang hi gamla tahtah hin, kenga nikhat nilhum kei che le, na ga kilhung ti ho hin. Amaho khu bazar kai a hung teng le, Bhutan ho khu bazar kai a hung teng le, sakol hin ahung jiuvin. Sakol khu hin kaitho jiuvin. Ni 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 thum lama jong kenga bazar hung kai jiu. Ahahsa jeng. Bhutan te bazar kaina kalungdonna mama chu, amaho khu gamla pha leu mi in a lhung sese lou. Eiho banga ikho a ga kilhun khuma mi in a ga kilhung ti ho umlou chu. Mi jin lhun ti ho jong hi umlou. Gamla apha uva, kho jin ahile lum uva, imu uva, tho kit teng le bu kihon uva, aneh uva, che kit jeng u tobanga chu um ahi. Village lah a Pathen thusei a kaga chen. Khatvei hi. Kho la jing ta mi Bhutan chu thinglhang khochong hintin, gampi lah a hintin, humpi, keipi iti ho jouse, sahang jouse um soh kei. Sa jong atam atam. Kho jing ta, ahivanga khosunga kalutna hile koiman ei welcome talou chu. Amaho insunga um u, kot kakiu le koiman eihon nom talou. Kalungdon dan dan chu, kalungdon man a chun, khopam a chun, thingphung khat aumin, thing-on khat aumin, hiche chun katouvin ahi. Hiche thu kasei le kaloipan khat in, loiho khat in, mongphung on a chu thilha um nom hin, thilha git beh najah lou ham eitin. Kei vang hin thilha hi kana kichat behseh lou. Rupa kaum lai jong chun, thilha tam e tina lai lai uva chu jan khang khang a kaga tou jin, khatvei beh hi thilha kimu le katin. Thilha vang hin eimu ngam lou ahi, eikichat ahi, ti dan a ken kagel ahi. Hiche thingphung a chun kaum tan. Kaga kingaito ahile, o, keipi hi. Ka inkoten jong eilungset mama, eingailu mama uva, kei koima hetlou a hitabanga hi ima lou thei ahi, genthei kathoh hi, ti ho po kahung gel chu. Ahivanga chu hiche jan a chu Pathen henga katao ta chu, Pakai iti kahi tam, ti chu kalunggel a, ka question len ta chu. Ahinla hiche jan chun Pathen houpina nasatah mai kachangin ahi. Pathen in kamitmu chang ta, kamitmu chang ta ti ding khom ahin, Christan kei a dinga athohgimna ho kicheh tah mai neimusah in ahi, hiche jan a chun. Hiche kamu phat na vang chu, o, Pakai in kei dinga athohna toh ken, Pakai dinga kathohna chu katekah ahile, imacha hilou dan chu kamudoh ta chu. Pathen koma ngaidam kathum in ahi. Kakipah tah dan dan chu hiche jan chu, nop kasah dan chu tuni chan geiya kasuhmil theilou jan ahi ne. Kakipah vanga chu kahahsatna chu bei ahi naisai lou chu. Katouna katohkham jou chu kham ngai a kham a. Ahivanga hiche ho chungvum a chu hiche ho lah a chu Pakai a kipana kaneina pa chu Pathen mite kipana ahi sopite ho. Tunia hi nakipana chu kadoh nom ahi. Hahsatna bei jeh a kipah nahim? Ahilouleh thilpha neokhat namu jeh a kipah maimai nahim? Ahilouleh neh le don ho a atui jeh a kipah maimai nahim? Hiche kipana vang chu nikhat jong adailou ding kipana ahibouve sopite ho. Amavang Pathen vilna dihtah nachan a, Pathen Lhagao polna nachan a, Pathen Lhagao houpina nachanna kona, sunggil a kona kipana dihtah nanei ahile vang, kum tamtah, kum sottah dai ding kipana nanei ahi. Hiche kipana hi tu jingkah phat na inei u hinam ti pa hi tu jingkah phat na kahin doh nom ahi. Job kipana khu ve temu. Kipana thei mong mong lou dinmun a adin laiya Pathen athangvah ahi. Job bung 1 chang 21 na khu sim leu chun, Pathen in eipeh ahin, Pathen in akilah kit tai, Pathen min chu nunnom hen ati. Pathen avahchoi thei nalai, Pathen athangvah thei nalai khu ve leu chun, kipana ding mong mong umlou laitah, Pathen thangvah theina ding mong mong dinmun a adin lou laitah Pathen athangvah ahi chu. Thupi kasah ahi Job hi. Insunga chate ho jouse thi soh kei, aneh lam ho jouse kichai soh kei, hiche nunga jong Pathen athangvah thei nalai chu. Solchah Paul veuvin. Solchah Paul hi thupi mama na chu ipi ham itile, hiche lai mun chu tolthat ho, chule case thupi penpen nei ho akoinau mun ahi kiti chu. Hiche muna um lai jenga jong chu Philippi mi ho chu lekha aga thot a, nangho Pakai a kipah thanom jing un, tikit leuvinge kipah thanom jing un ati thei chu. Sopite ho, hahsatna bei jeh a kipah, mi ho kipah dinga tep hi naisai lou pi. Ama a dinga hinkho lhum kei a thoh khop set hahsatna um ahi chu. Ahivanga hiche ho khu chungvum a chu kipana Pakai a anei ahi. Hiche chu hi chu Pakai mite kipana. Sopite ho, tu jingkah phat in kipana Christmas, Christmas a ikipanau hi Pathen mite kipana hinam? Pathen mite kipana chu hahsatna lah a, Pathen phatna mu a kipana nei ho chu Pathen mite kipana ahi. Hiche chan kipana chu, nia Christmas iman u hinam ti pa hi, tu jingkah phat a, eiho cheh kikhol diu hi, kideisah u ahi. Pathen in athutheng isimna ho, thei kham kham a iseina ho, ibon uva din phatthei boh peh tauhen, kakipah e.